شوفوا البنات la beauté de la robe. راني حفيانة, je suis désolée. C'est juste pour vous montrer la robe. Montre-leur les détails de la robe, Jana. Là, le devant de la robe. Voilà كيفاش مخدومة. Voilà les manches, البنات. Regardez comment elle est très jolie. Voilà. مستورة, elle est très très belle. On adore. Voilà les filles, il y a aussi هاد la robe. جاية, c'est le même modèle, mais en noir. Mais je ne vous raconte même pas la qualité تاعها. شوفوا درعيها كيفاش جايين. شوفوا. Voilà. مانيش لابسه talon. Avec le talon, c'est encore plus beau. Elle est très jolie. Après, si tu as du ventre et que tu ne veux pas qu'on تقدري تلبسيها en mode comme ça مطلوقة ولا تحزميها هنا derrière. Voilà les filles. إن شاء الله عجبتكم. Regardez les détails. Regardez les détails. C'est pas des perles de... Voilà, c'est vraiment des trucs de... C'est de la qualité. Là, on est sur de la qualité. Voilà. وعندي les pantalons plissés كيما راكم تشوفوا. Voilà, en marron. كاين la couleur هادي تاني camel. Très très jolie. و la qualité تاعهم بزاف شابة. Voilà. Mais ça se froisse pas. كاين en noir, il est magnifique. C'est la dernière pièce d'ailleurs اللي بقات لي en noir. كاين في le vert kaki هذا ثاني الشابه بالبزاف. Voilà. وعندي ثاني le beau vert émeraude هذا. عندي un bleu pétrole ثاني كيما هكا. Et le bleu, il est juste magnifique. Voilà les filles, et j'ai aussi للمتحجبات ولا البنات المستورات des chemises en lin كيما هكا que tu peux mettre en liquette. Voilà, شوفوا les couleurs. En rose, c'est ma couleur. On adore. Le vert, il est juste magnifique. Et le kaki, la couleur des brunes. وعاودت جبت البنات les chemises اللي داروا عندي le buzz تاع البنات الثاني المستورات و voilà والمتحجبات الثاني في la couleur هكذا en blanc, elle est juste magnifique. Et le chouchou تاع ريبيكا، تعرفوني نحب الرق بالرق. هادي تلبسيها ma chérie وتحلي وشوفوا c'est du made in Italy. تحليها, tu peux la mettre fermée avec un bustier à l'intérieur. Franchement, c'est magnifique. البنات c'est très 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 à la mode. C'est des gilets carrés تاع الربيع وتاع الصيف. C'est bien pour tout le monde. Regardez كاين هذا le fleuri، كاين هذا اللي وريت لكم منه، c'est la dernière pièce اللي قعدت لي. Bonjour. Et il y a le bleu هذا، le bleu هذا كما راكم تشوفوا فيه، والبيج. Il y a encore beaucoup d'autres couleurs. Il faut venir en boutique pour les découvrir. ال chemise هذه تهبل البنات وجايه طويله طويله للمتحجبات والبنات المستورات. والله العلي العظيم غير je pense aux filles fortes والمتحجبات بزاف بزاف بزاف، parce que on n'est pas gâtées حنايا par ما عندناش الزهر في اللبسه في الحوايج هادو، ما نلقاوش les tailles تاعنا. Sinon انا راني لابسه هاد le pantalon voilà plissé كيما راكم تشوفوا. Eh ben j'en ai qui sont encore de meilleure qualité. عندي في le bleu pétrole هكا، عندي le joli bleu هذا اسنان نوريهم، وعندي les pantalons plissés كيما راكم تشوفوا voilà en marron. كاين la couleur هادي تاني camel très très jolie و la qualité تاعهم بزاف شابه. Voilà, mais ça se froisse pas. كاين en noir, il est magnifique. C'est la dernière pièce d'ailleurs اللي بقات لي en noir. كاين في le vert kaki هذا ثاني الشابه بالبزاف. Voilà. وعندي ثاني le beau vert émeraude هذا، عندي un bleu pétrole ثاني كيما هكا. Et le bleu, il est juste magnifique. Les robes comme ça aussi. شوفوا كاين جديد، كاين des pulls ثاني très très sympathiques, très colorés, très. أنا نحب les couleurs, hein, voilà. Moi j'aime les couleurs, j'aime. Franchement, عندكم واحد le choix. هادو ثاني رجعتهم mais en c'est du nude, c'est du crème ولا beige ولا je sais pas comment l'appeler. كانوا en blanc mais خلاصو. Voilà, كاين هذا le pull très très chic, c'est chic. كاين هذا la chemise. Le satin تاعها شباب بزاف بزاف بزاف. C'est vraiment des trucs de qualité. ودركا qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais vous essayer les robes. هادو ثاني عاودت جبت منهم parce que ça marche très très bien en blanc et en noir. J'ai ramené des robes, les filles. شوفوا, des robes, moi j'appelle ça des robes safari. Elle est trop belle. Et la qualité, hein, لازم تجي tu touches la qualité. Comme ça aussi. شوفوا كاين جديد, كاين des pulls ثاني très très sympathiques, très colorés, très انا نحب les couleurs, hein, voilà. Moi j'aime les couleurs, j'aime franchement. عندكم واحد le choix. هادو ثاني رجعتهم mais c'est du nude, c'est du crème ولا beige ولا je sais pas comment l'appeler. كانوا en blanc mais خلاصو. Voilà, كاين هذا le pull très très chic. C'est chic. كاين هذا la chemise, le satin تاعها شباب بزاف بزاف بزاف. C'est vraiment des trucs de qualité. ودركا qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais vous essayer les robes. هادو ثاني عاودت جبت منهم parce que ça marche très très bien en blanc et en noir. J'ai ramené des robes, les filles. شوفوا, des robes, moi j'appelle ça des robes safari. Elle est trop belle. Et la qualité, hein, لازم تجي tu touches la qualité. Voilà. Et là, البنات, je vous ai montré vraiment 2% de la boutique, hein, parce que c'est la foire fou, il faut vraiment rentrer là-dedans. المهم انا خممت بزاف على البنات سمينات, كاين الرقاقات تانية. Je fais du S jusqu'au XL ou des fois il y a même du XXL, tu vois, mais il y en a pour tout le monde et surtout pour les femmes mariées d'un certain, voilà, اللي يحبوا يلبسوا المستور غادي تلقاو même الحبيبيشات. Il y en a pour vous aussi, il y en a pour tout le monde, pour tous les goûts. مرحبا بكم, vous êtes les bienvenus. Ouais, et pourquoi les femmes fortes؟ Parce que أنا je suis forte et j'ai toujours eu mal à trouver des habits qui me conviennent. وكاينه حاجه ما تنساش بلي كي نوصلوا 40 سنه, quand on a la quarantaine, et ben we are loose, on est un petit peu perdu vestimentairement parlant. كاين واحد اللبسه تلبسه يقول لك هذه retour d'âge, هذه retour d'âge, هذه retour d'âge, واش بغيت تولي. وكاينه لبسه اللي تلبسها تكبرك. Ça veut dire on est entre les deux, on a un pied في la jeunesse et un pied في la vieillesse, si je peux dire ça comme ça. On n'est pas vieille, mais on est رانا في ال carrefour de notre vie. Alors il y a un style vestimentaire اللي وقلت لكم والله العظيم, il y a eu le styliste avec moi, il y a eu un styliste avec moi qui choisit avec moi les vêtements, hein, à qui, voilà, c'est un styliste et il me donne toujours son avis sur les vêtements. Il dit des fois يخير معايا, c'est un très très bon ami, un ami de la famille, voilà. Un très très bon ami à moi et voilà. وهذه هي وهادو هما, écoutez. Pardon, c'est le métro 8, pardon, et la station Liberté. هذه هي. Et voilà. À demain, mes chéris. باقي 15 دقيقة باش يأذن وانا مازال ما درت والو. والبنات اللي بغاو يسقموا شعرهم ما عليكم غير ب les soins capillaires. شوفوا حبسوا لي على الزيوت و bon, d'accord, c'est bien الزيوت, un bain d'huile de temps en temps, je sais pas quoi, mais les produits capillaires كيما maybe كيما bon, parce que là je suis pas en train de faire la pub, je suis en train de parler, alors je peux m'exprimer comme je veux. Maybe le blowout, انا لقيت تغيير جذري في شعري ملي وليت ندير في les soins capillaires, des botox, le Blowtox, maybe Paris اللي نموت عليه. Voilà, ça tu le fais chez toi, tranquille, tu tires avec les plaques après, hop. Franchement, il y a beaucoup, beaucoup de soins. Le K18, un petit Olaplex par-ci, par-là. Hey, بغيتو تسقموا شعركم, c'est ça. ماشي تحرقهم بالصبايغ وب les mèches وب l'oxygéné وتقول لي بغيت الدواء اللي يطول الشعر. Ça existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. وحده طول النهار وهي تحرق في شعرها ب les plaques وب l'oxygéné 30 volumes ولا ما على باليش, بعد تجي تقول لك شعري حرقوه لي. C'est toi qui as voulu. تي النهار الاول على بالك واش ندير لك في شعرك. Je sais pas pourquoi vous vous plaignez, والله العلي العظيم. Vous voyez ce que je veux dire؟ Essayez de faire des teintes au moins يكونوا d'une certaine qualité, sans ammoniac. Essayez, essayez, essayez de changer vos habitudes capillaires. De De ne pas trop essayer de changer votre couleur naturelle. Toujours قاعدي في les mêmes tons تاوعك. ماشي شعرك عطاولك ربي noir corbeau تضربيه لي ب les mèches حتى يتقرع، حتى بالشعر يولي هو يبكي يتشوط لك، وبعد تقولي لي شعري ضربوه لي بعين. Non, prenez soin de vos cheveux. الزيوت ta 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 ta, c'est bien, mais les soins capillaires, c'est encore mieux. Comment ça?